Anita Marta Vlog. Di video ini saya akan ajak kamu untuk membandingkan apakah suara asli seorang voiceover pada saat take VO itu berbeda pada saat nanti setelah diedit dan siap tayang di layar kaca RCTI setiap hari. Oke, kita langsung simak ya. Ini suara asli saya pada saat take VO. Rumah tangga pasangan Raffi Ahmad dan Nagita Slavina kembali menuai sorotan publik dalam sebuah acara yang dipandunya bersama Raffi dengan bintang tamu Ari Lasso, Melly Goeslaw, dan Iis Dahlia. Wanita yang akrab disapa Gigi ini tiba-tiba saja pergi meninggalkan panggung. Rumah tangga pasangan Raffi Ahmad dan Nagita Slavina kembali menuai sorotan publik dalam sebuah acara yang dipandunya bersama Raffi dengan bintang tamu Ari Lasso, Melly Goeslaw, dan Iis Dahlia. Wanita yang akrab disapa Gigi ini tiba-tiba saja pergi meninggalkan panggung. Sekarang kalian bisa membuktikan apakah suara seorang voice talent untuk sebuah program itu ditambah-tambahin atau diedit atau gimana gitu ya, biar suaranya bisa bagus buat didengerin. Nah, sekarang saya akan bacakan VO aslinya ya. Sosok Sumiati digambarkan sebagai sosok wanita cantik berambut panjang. Sumiati memperlihatkan wujudnya saat malam hari dengan berpakaian putih atau bergaun merah. Kisah Sumiati sendiri telah diangkat ke layar lebar pada tahun 2015 berjudul Sumiati. Sosok Sumiati digambarkan sebagai sosok wanita cantik berambut panjang. Sumiati memperlihatkan wujudnya saat malam hari dengan berpakaian putih atau bergaun merah. Kisah tentang Sumiati sendiri telah diangkat ke layar lebar pada tahun 2015 berjudul Sumiati.